Hey folks, tá súil agam go raibh deireadh seachtaine iontach deas agaibh ar fad. So inniu an topic atáimid ag déanamh dul siar air ná aigéad fólach. So ins na seachtainí agus na laethanta atá romhainn, na rudaí atá mé fós ag iarraidh dul siar a dhéanamh orthu ná sábháilteacht bia agus HACCP agus anailís chéadfach. Agus ina dhiaidh sin tá mé ag iarraidh dul siar arís ar topaicí a leithéid de próitéin agus mar sin. Idir an dá linn, tá súil agam go bhfuil sibh ag leanúint an plean staidéir a thug mé daoibh ag tús an tréimhse glasú síos seo. So ag smaointiú ar an aigéad fólach, an checklist foghlama atá againn ná, níor scríobh mé é or níor chuir mé é isteach ar an sleamhnán seo but go bhfuil muid ábalta idirdhealú a dhéanamh ar na difríochtaí idir na cineálacha difriúla aigéad fólach, go bhfuil muid in ann foinsí aigéad fólach, so foinsí bia aigéad fólach a liostaigh, feidhmeanna aigéad fólach a mhíniú. cur síos a dhéanamh ar na airíonna a bhaineann leis an aigéad fólach agus a bheith in ann na CMCs, tá an focal sin CMC cineál ag dul amach as an as an téacs anois agus bainimid úsáid as RI anois nó iontógáil tagartha, reference intake, ba sin a bheith ar eolas againn freisin, so an méid de atá ag teastáil ó ghrúpaí difriúla. So ag féachaint ar na cineálacha agus a bheith in ann idirdhealú a dhéanamh eatarthu, ok? So tá folate againn, ok? Now chun an fhírinne a rá, ní fhaca mé an cheist seo riamh ach in triailscrúdú bliain amháin agus ní raibh an freagra ar eolas agam, but anois ins na téacsleabhair níos nua, Léiríonn siad ar fad é. Is dócha ina dhiaidh sin, gach seans go dtiocfaidh sé seo suas mar cheist ghairid, you know, luaigh an difear idir folate agus aigéad fólach. So folate, sin an form nádúrtha atá ann, ok? So nuair atá muid ag fáil an substaint nó an vitimín seo in bia, tagann sé mar folate, ok? Ach aigéad fólach, ok, or folic acid, ok, tagann sé sin, sin, is foirm sintéiseach é sin, so tá sé sin déanta sa saotharlann, and sin an rud a úsáideann siad chun, mar shampla, arbhar bhricfeasta a forlíonadh nó a shaibhriú, chun taibléidí a dhéanamh a thógann an-chuid, daoine, ní just mná torrach amháin, but like má thógann tú a Berocca nó lots of other brands available, nó a B vitamin supplement nó aon rud cosúil leis sin, is aigéad fólach a bheadh ann. So ag smaointiú ar an aigéad fólach, tá aigéad fólach intuaslagtha in uisce, ok? So is ceann de na B vitimíní atá ann, tá sé intuaslagtha in uisce. Tá sé teaschobhsaí, ach mar gheall ar go bhfuil sé uisce-tuaslagtha, cinnte caillfear cuid de i rith cócaireacht mar go bhfuil sé cineál tarraingte amach nó caillte ins an leacht cócaireachta. Mar gur aigéad atá ann scriosann alcaileach é, ok, agus chomh maith le sin ocsaigin agus solas, ok. And sin an fáth go stórálann muid ár chuid glasraí mar shampla in áit deas dorcha go hiondúil, so cosúil le cófra nach bhfuil siad ag suí amach. Agus mar a dúirt mé, ní chuireann aigéidí isteach air mar gur aigéad atá ann. So cá bhfaigheann muid aigéad fólach? Bhuel, just pointe an-an-tábhachtach anseo ná go bhfuil sé molta do mná atá ag pleanáil toircheas, Ok. Forlíonta aigéad fólach, 400 micrograms in aghaidh an lae, nó an iontógáil tagartha atá ag mná torrach, sin 500 micrograms, but glacfar leis go bhfaighfeá cuid de ó bia. Ok, so moltar do mná forlíonadh aigéad fólach 400 micrograms a ghlacadh gach lá le haghaidh 12 seachtain sula n-éiríonn siad torrach agus ansin don chéad 12 seachtain i ndiaidh dóibh éirí torrach, so an chéad 12 seachtain de. Agus an chúis ar sin ná go laghdaíonn sé an baol de fabhtuithe néarfheadán, ok, so neural tube defects or NTDs. So cad iad na foinsí? So cén áit is féidir linn é a fháil seachas in so seachas in Forlíonadh. Glasraí glasa dorcha duilleacha. Ok, so ins an pictiúr ansin tá cabáiste ann, spionáiste, brocailí, na glasraí sin ar fad. Tá siad iontach saibhir in aigéad fólach ach bheadh sé an-an-deacair go leor aigéad fólach i ndáiríre a fháil ón bia amháin. Go speisialta mar go n-itheann muid an oiread sin bia atá próiseáilte. So aon, like, nuair atá próiseáil déanta ar bia, tá's agaibh, B-vitimíní, sin an chéad rud le himeacht. Germ cruithneachta, ok, so wheat germ, arán caiscín, so do chuid arán caiscín, tá súil agam go bhfuil sibh ag déanamh rud beag bácáil sa bhaile chun an, mar, mar caitheamh aimsire níos mó ná rud, rud ar bith eile, but deacair actually teacht ar um, plúr caiscín faoi láthair anseo, but má tá tú ábalta é a fháil, arán caiscín a dhéanamh go hiontach. Scairteach, so na horgáin inmheánach inite d'ainmhí, so duán, ae agus a leithéid. Agus na harbhair bhricfeasta atá daingnithe, so sin nuair a chuireann siad breis aigéad fólach isteach ann. So cén fáth go bhfuil sé ag teastáil? So ins ins na pictiúirí ansin tá sé ag léiriú na feidhmeanna. Ok? So i rith toircheas tá aigéad fólach ag teastáil chun inchinn an fhéatais a fhoirmiú. Ok? So for the brain to form. Agus ansin chun an néarchorda a dhúnadh. So nuair atá an néarchorda ag dúnadh, dúnann sé cosúil le cineál zip ón inchinn síos go dtí bun an droim. Agus daoine nach bhfuil go leor aigéad fólach acu, thiocfadh leis go bhfuil sé ag dúnadh nó cosúil le go bhfuil an zip ag druidim but ní chríochnaíonn sé. And ciallaíonn sé sin go bhfuil spina bifida ar an leanbh. Má. Thiocfadh leis a bheith níos measa but an-chuid daoine a thagann ar an saol leis an spina bifida bíonn siad go breá agus ní bhíodh a fios agat. Ok, chomh maith leis sin oibríonn sé le Vitamin B12 chun na fuilchealla dearga a foirmiú. So feiceann sibh na fuilchealla dearga ansin sa phictiúr ar bun. So cothaíonn siad, or gabh mo leithscéal, cothaíonn an córas imdhíonach or tá brón orm, oibríonn sé le Vitamin B12 mar a dúirt mé chun fuilchealla dearga a fhoirmiú and then feiceann muid an fuilcheall an fuilcheall bán ansin ok agus tá sé sin réidh le troid in éadan cibé víreas nó tinneas atá ag teacht isteach sa chorp so sin an rud gorm ansin um, réidh le troid ina éadan so cabhraíonn sé le fuilchealla bána um, troid in éadan tinneas agus ionfhabhtuithe. So is vitimín iontach iontach go deo tábhachtach atá ann. So cad a tharlaíonn nuair nach bhfuil go leor de againn? Bhuel tá muid go fóill le bheith ag smaointiú ar mná torrach, ar na fuilchealla dearga agus ar an chóras imdhíonach. So fabhtuithe néarfheadán san fhéatas, mar shampla spina bifida. So mar a dúirt mé, spina bifida sin nuair nach dúnann an néarchorda i gceart. Anencephalacht sin nuair nach dúnann sé i ndáiríre ar chor ar bith agus ní bhíonn an inchinn forbraithe, ní bhíonn aon scailp fiú foirmithe agus ní mhaireann na leanaí sin ach tréimhse iontach iontach gairid go hiondúil. Bheadh siad cineál incompatible with life. I gcásanna nach bhfuil ró-dháiríre nuair atá you know daoine nach bhfuil go leor aigéad fólach acu sa réim bia, thiocfadh le tuirse a bheith orthu just mar gheall ar nach bhfuil an oiread sin fuilchealla dearga ag dul thart in san chorp. Agus in droch-chásanna d'fhéadfadh le anemia teacht ort mar gheall ar easpa fuilchealla dearga. Agus daoine nach bhfuil go leor aigéad fólach acu mar gheall ar nach bhfuil siad in ann cuidiú leis an troid in éadan na fuilchealla bána, bheadh an duine sin níos tugtha nó more prone don tinneas agus ionfhabhtuithe, so a leithéid den fliú agus mar sin. Agus an píosa eolais deireanach ansin, an iontógáil tagartha. Ok, so an iontógáil tagartha le haghaidh páistí, tá muid ag caint ar 100 go dtí 200 microgram, so méid an-an-bheag ach méid atá riachtanach. Déagóirí agus daoine fásta, so sin mná agus fir, 300 micrograms. However, mná torrach, 500 micrograms. So ná déan dearmad, tá sé molta do mná torrach forlíonadh 400 micrograms a thógáil gach lá. Ok, mná sula n-éiríonn siad torrach ar feadh 12 seachtain agus an chéad 12 seachtain den toircheas an forlíonadh 400 micrograms a thógáil agus ansin tá muid ag súil leis go bhfuil siad ag ithe go leor ina chuid réim bia. Ok, mná atá ag beathú cíche fós tá sé molta dóibh i ndáiríre tuilleadh a thógáil i bhfoirm b'fhéidir cineál Pregnacare supplement nó rud mar sin because tugann sé sin breis aigéad fólach dóibh. Ok? So an uair dheireanach nó an go mbeidh an t-aon uair a tháinig seo suas tá muid ag caint ar 13 bliana ó shin. Ok, so sin an fáth go measaim go dtiocfadh le ceist teacht suas ar seo cinnte. Tháinig cobalamin nó vitamin B12 suas am éigin eile. Tháinig ceann eile de na B-vitimíní eile suas am éigin eile. So ceapaim go bhfuil muid réidh anois le haghaidh ceist air seo. Ok, so ag freagairt ceist a leithéid de seo, tabhair cuntas ar aigéad fólach nó fóláit agus déan tagairt díobh seo a leanas. Níl siad ag iarraidh ort a Facebook profile a chruthú le haghaidh aigéad fólach, níl siad ag iarraidh ach na pointí sin. Ok? So, foinsí aigéad fólach. Boom, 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 boom. I gcónaí tug 4 phíosa eolais más féidir. Ok? Airíonna, boom, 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 boom. Feidhmeanna bitheolaíochta, boom, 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 boom. Well, boom, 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 níl ach 3 cheann ann. Agus ansin an condáil mholta cothúcháin, athraíonn sé ó bliain go bhliain, um, but ins an bhliain sin ní raibh siad ag cuartú ach CMC amháin, ok? Now mar a dúirt mé, ní ghlaonn siad CMC ar sin níos mó, ach glaonn siad an RI nó an iontógáil tagartha air. So seo an dóigh gur ceartaíodh é seo. So foinsí, ní raibh siad ag cuartú ach dhá cheann, ach i gcónaí bheadh sé níos fearr tuilleadh eolas a bheith agat seachas a bheith gann in eolas. Ok? So tá tú ag caint ar 3 nó 4 pointe a thabhairt aon uair is féidir um, le haghaidh na rudaí sin. Ok? So ba mhaith liom anois Ok, dá mbraithfeá siar agus go ndéanfá an cheist sin a fhreagairt i do chóipleabhar, ok, tuigim go bhfuil na freagraí anseo, ní fiú just suí síos agus seo ar fad a scríobh síos, um, so just téigh siar ar na sleamhnáin ansin ar an físeán seo um, agus féach ar líon na, or, you know, déan amach do chuid ceiste agus feidhmíonn an cheist sin mar cineál sraith nótaí freisin. Ok? So, níos moille na seachtaine seo tá mé chun píosa a dhéanamh libh, or tosóimid ag déanamh píosa ar sábháilteacht bia. Ok? Uh, labhróidh mé libh go luath. Slán go fóill!